imbone zacu rero bwana munyamakuru, makuru yizewe kandi y'ukuri nuko ejo ku munsi w'ejo wa tariki 16 nibwo isoko yo mu Mikenke yafunguwe ku mugaragaro, kandi ikaba ari isoko izazihuza abanyamikenke igahuza n'ubundi n'abavuye mu Minembwe, igahuza n'abandi bavuye ku Ndondo. Iyo soko rero ngo nta kindi igamije n'ubuhahirane, ibiryo badafite ku Ndondo bazoza bisanga mu Mikenke, ibyo mu Mikenke badafite bazoza abanyaminembwe bazaba babizanye, ibyo abanyaminembwe badafite abo ku Ndondo babibahe. Ngayo nguko aha naho nubundi abazalendo bonyine na bonyine aho barasanya yari yakuri Runingu, ndavuga ibuvira bwana munyamakuru, bararasana n'ubu ngubu hari amafoto tutaberetse, biravugwa ko ndetse ko hari umwe mu bo bavukana n'ubundi nabitakwira ushobora kuba yisasiga ubuzima. Ayo ni amakuru yatugezeho kandi y'ukuri. Arukire Shabunda, ubu twatuvugana muri territoire ya Shabunda AFC M23 bidasubigwaho ahantu hose hafashwe, aho abaturage babaririmba bavuga ngo karibu sana uko bararirimba ngo mwakole lunge mwacho nyeri kuona wandugu. Twongeye kubaha ikaze mwese abadukurikiye kuri Rugenza TV na Joshua TV. Reka tubirizeho abandi tubaramutse bitewe naho uherereye dukurikira. Turabizi yuko muri hatandukanye, dushimira abantu bose bamaze gukora subscribe kuri aya macano yombi, by'umwihariko kandi tukomeza gushimira abamaze gukora kuri Rugenza TV. Nyuma yaho giri ibibazo bya channel, tukaba rero tubashimiye mwe mumaze gukora, kandi no batarakora subscribe mukore subscribe, ndetse kandi munasharinga ibyo biganiro kugira ngo nabandi batarakora subscribe babashe kuba bayikora, twomeze tubane namwe nkuko twabibemereye 5 kuri 5. Reka mwese rero tubiyegereze muri aya makuru, turi kumwe na Rugenza nk'ibisanzwe. Reka mwiyegereza hanyuma twinjire muri aya makuru y'uyu munsi. Urakoze cyane bwana munyamakuru Joshua Entertainment, kwikaze udahwema kutugaragariza uruta kwisa umushitsi tirubaro rwawe. Yambu kuba dukurikiye hirya no hino impande z'isi, ko ari zina bari muri Amerika, Canada, Australia, mu Bwongereza, abari muri Pays-Bas, Scandinavia, abari muri Asia, Europe, abari muri East African Community, mu Rwanda, mu Burundi, Tanzania, muri Kenya, muri Congo, imurenge mugongo mugari waduhetsi wabo w'inuma ziguguza inyoni zikaririmba ubwiza bw'imurenge n'intayegayezwa. Aho niho hari minyonyo y'abasogokuruza n'abasogokuru, natwe ubwacu twe tuvuga aya makuru nubwo turi mahanga arahanda. Tukaba dusaba abantu bose batarakora subscribe mwokagira imana mwe, murabizi nawe n'ikibazo natangiye na channel yanje ya mbere yagize ibibazo, ya kabiri nayo irongera igira ibibazo, dufata icemezo cyo gutangira indi bundi busha. Twatangiye indi rero, tukaba dusaba ko mwakora subscribe kuri Joshua ndetse na Rugenza TV, kugira ngo ibiganiro byacu bizoza bibagirira kugihe. Rero wowe utarayikora ndagusaba kugira ngo mwongere kandi muzamure Rugenza, munazamura na Joshua. Murabizi ko turi umuntu umwe. Ngayo nguko tubibutse kuri kubuhanga bw'ibyuma ni Joshua Entertainment, nkibisanzwe nanjye uri kuri microphone ni Rugenza TV. Twakwijira makuru ya tariki 17 z'ukwezi kwa 2025. Urakoze cyane Rugenza. Tutarinjira mu makuru, reka tubanze twamamazeho hanyuma twinjire mu makuru y'uyu munsi. Tumenyesha abantu bose rero bifuza visa z'i Burayi ko bagana Dreamlight Travel and Tourism and Company, ibafasha gushaka amaviza byihuse kandi byizewe. Amaviza i Burayi kuvuga mu bihugu bya Schengen, ibihugu bigera kuri 29, byo byose bitambagiramo for free mu gihe wabonye visa y'igihugu kimwe baba gushakiye. Nta handi rero wagana ni kuri Dreamlight Travel and Tourism. Bafite office zabo Nairobi ndetse no muri Portugal, bakaba bafite n'ubundi babahagarariye Mozambique ndetse na Kigali. Rero mwagana Dreamlight Travel and Tourism ikabibafashamo. Urakoze cyane bwana munyamakuru Joshua Entertainment, kuko warubivuze kubifuza ingendo z'igimahanga, ndavuga mu bihugu bya Europe, ibyo bita Pays Schengen ko ari 29.
banyarwanda namwe banyarwandakazi, namwe banyamurenge, namwe banyamurengekazi, namwe barundi, namwe bafasoni, namwe bagande, namwe banyabo. Hari kampuni yabagezeho nziza cyane, aho ifite serivisi zihuse kandi nziza zitarimo ubusikama. Ni serivisi utasanga ahandi uretse muri Dreamlight Travel and Tourism. Ni kampuni ikomeye cyane iyobowe n'uwo bita Byiringiro, uri hariya muri Portugal, Emi, hano muri Kenya ikabiyobowe n'uwo bita Eric, hanyuma na hariya mu Rwanda bakaba bafite irindi shami, no muri Mozambique. Tukaba dusaba ko abantu bose mwabagana, kubera kuko abifuza kujya imahanga mutazabura kujya imahanga ngo mwabuza bababwira amakuru, kandi amakuru ahari kandi tubabwira ari amakuru y'impamu ko bajyana abantu batitangira itama. Rero ni mubagane mwebwe mwese mwumva uru rurimi n'abandi bose bifuza kujya imahanga. Buriya akanyoni katagurutse ntikamenye yo bwese, ni Nyagasambu rirarema. Isoko rirarema ry'inyagasambu niryo mu mikenke ryafunguwe. Ngayo nguko twakomeza bwana munyamakuru ku makuru yacu y'uyu munsi. Urakoze cyane, reka twinjire mu makuru y'uno munsi tariki 17 z'ukwezi kwa 10 2025. Ku munsi w'ejo rero ubwo hari tariki 16 nibwo hariya mu mikenke hafunguraga isoko rihuza abanyendondo n'abanyaminembwe hariya mu mikenke. Ni inkuru nziza rero mu gihe hari hamaze igihe nta soko riri kurema. Dushimira n'ubundi hariya twirwaneho hariya MRDP ikomeje n'ubundi kugarura amahoro ndetse n'umutekano muri kariya gace, nubwo rwose bakigeramiwe nyine n'ushaka kubabuza amahoro. Ngayo nguko bwana munyamakuru, nguko twabibemereye, turi tariki 17 z'ukwezi kwa 10 2025. Breaking news mu nda y'isi, amakuru tosanga ku bindi binyamakuru uretse kuri Joshua ndetse na Rugenza TV. Ahandi hose cyaba ari ikinyoma kuko twigererayo, imbone zacu zibera hose. Ubwo ahaganejo hari tariki 16 z'ukwezi kwa 10 2025 nibwo isoko ryafunguwe ku mugaragaro. Ndagira ngo twereke abantu n'amafoto, nta mafoto bwana munyamakuru acabaye, reka tuyabereke, tunabereka namwe mu mavideo. Aya namwe mu mavideo ngira ngo sinzira neza. Reka nze ndebe amwe mu mavideo byibuze agaragara. Ngaya iyo ni imwe, reka turebe ya kabiri. Iri kugaragara no ifoto iri kugenda ntajwi ririmo ariko ni niyo reka baje mu isoko wizewe. Imbone zacu rero bwana munyamakuru, makuru yizewe kandi y'ukuri nuko ejo ku munsi w'ejo wa tariki 16 nibwo isoko yo mu mikenke yafunguwe ku mugaragaro, kandi ikaba ari isoko izazihuza abanyamikenke, igahuza n'ubundi n'abavuye mu Minembwe, igahuza n'abandi bavuye ku Ndondo. Iyo soko rero ngo nta kindi igamije, n'ubuhahirane. Ibiryo badafite ku Ndondo bazoza babisanga mu mikenke, ibyo mu mikenke badafite bazoza abanyaminembwe bazaba babizanye, ibyo abanyaminembwe badafite abo ku Ndondo babibaha. Niyo bagize centre minier cyangwa se centre commerciale mu buryo habe n'inorongozi bazoza baziyapimira. Ngayo nguko bwana munyamakuru nuko mu mikenke nubwo iyo soko yahabaye, twagerageje kuvugana n'abaturage bari hariya tubabaza ngo iyo soko niki ifite kubamarira.
baravuga ngo ni ikintu gikomeye cyane, ngo barashimira AFC M23 twigwaneho amadubu y'umurenge Intare za Salamu, ngo barabemera cyane ku gikorwa gikomeye cyane bakomeje kubafasha. Ati harimo ibintu bigera kuri 4, ati ibiryo tutari dufite mu Minembwe mu Mikenke bazoza babihasanga, ibyo ku Ndondo batari bafite mu Mikenke bazoza babihasanga, ibyo mu Mikenke ngo batari bafite aho hose niyo bagize n'ubundi centre commerciale, kubera kuko ngo hagiye kubaho ubuhahirane bw'iyana yose, kandi ngo bakomeze basangire bimwe n'ibindi. Bwana munyamakuru, ni ikintu ciza cyane rwose. Buriye isoko ni ikintu kimwe gikomeye kandi gihambaye ku buzima n'ubundi bw'umuturage. Isoko, ibitaro, amashuri, ibyo ni bimwe bigenda bigaragaza n'ubundi ubuzima bw'umuturage bw'umunsi ku wundi. Rero kuba isoko ritangiye, kandi isoko gani buriya n'amajyambere, kandi nari mvuze isoko ni base, kubera ko niho hari ibitunga umubiri, kandi buri ibindi byose ubigeraho nyine ufite ubuzima. Kuba rero babasha kugiraho bahahira, n'intambwe ikomeye cyane, isoko rihuza n'abantu cyane, kandi uretse no guhuza abantu, kandi igisoko buriya ntiriba riheje ngo wenda ngo uyu n'umunyamurenge cyangwa ngo uyu n'umushi cyangwa ngo uyu n'umupfurero, ni reconciliation ubundi. Ni naco ciza n'ubundi iyo tuvuga reconciliation ndetse tukavuga ubumwe, nta tandukaniro rihaba hagati y'ubumwe n'amahoro ndetse na AFC M23. Hoya ofete ubumwe bwose. MRDP ni synonyme y'amahoro. AFC ni synonyme y'ubumwe n'amahoro. Ibo nta ubaguzi, nukuvuga ngaho bari hose bo n'amahoro, bose abaturage bose bafatwa kimwe, kandi babifuza n'ubundi ko iterambere barisangira n'abandi rwose. Ngayo nguko bwana munyamakuru Joshua Entertainment, nuko reka tunyarukire Shabunda. Ubu twatuvugana muri territoire ya Shabunda, AFC M23 bidasubigwaho, ahantu hose hafashwe, aho abaturage babaririmba bavuga ngo karibu sana uko bararirimba ngo mwakole lunge mwachwa nihere kuona wandugu. Nukuri kabisa. Niyo makuru ari Shabunda. Vraiment Shabunda, ubu twatuvugana AFC M23 ikaba yakandagijeyo ibirenge bwana munyamakuru. Hanyuma andi makuru nuko nubundi abazalendo nabo bakomeje kumarana hariya muri ya misozi, aho umwe muri bo nubundi bitakwila ababwira ati bapfurero ni mutumvikana, muraje mushire mumarane mwenyine, dore ko muri ururimi rwarimo rwanga kuva mu kanwa. Reka tubibumvise. Ganula pana kuyandika mu vipi kola wanabone biri mu groupe analuvunge basima bagali fete bagali nguyo turamutangiye. Ni witu bakumvise kabitakwira na walamusa yawe Uvira, bazalendo, société civile, zoshi Bavia Dunia, Alphonse, Balna Luvumbu, Basamadari, Bamakanaki, Barene Itongwa, Bakashumba, n'abandi bose. Muyijizuliyani ngweti ngafuata byoshi bigweti bigalenge yo munda muliri imizimu ya Musa 64 yabamarandura babidalira n'abandi boshi bo mwiji bagirima banandi imizimu yabo yabaza ko yabagalukira biravugwa ko nendaho tugagenda muyago Mario mukolamu mukurasa nabo nyine nabo yago Mario go kulwa mwene na mwenene gaga twari kuzimu ndana yoga longera kiri na muhindu kirigo mukengere bakayamba bazabuloni
banakabaka n'abandi bose yewe iyo mizimu yo kushombana mwenene kumwenene yegatugwatisakaya ibyo muri muhe bamakanika bakamama banyerere n'abandi iriya mizimu yabo bashokolo yabahikira mumenye byo murimo mugabi gwatana amaboko gabiri na mugayi kengeramwe bigwatira mu bindi bihugu ubuvira butashazizi kongweshoni iguru yo kuzibira kai haliko koko kandi mwatondero kulashana mwenene mumenye abalbamba bamuleta bomanye ikaya tunalete mutumenye lekibyo leki umuzimu gutayi kandi bayingirira kumukola muyitana kumwenene kazi kintu hano hari amafoto tutatubereka mwangwa muyijizu urumva barasanye kwa wingi cyane mujande ibyo muyingiramo bajandi biki mugayuvu alwage ndayo gahima yugo mujina muyingiramo ugaba mala mweshi kongwa wenene honorable bitakwira hano Ibariya biki kandi biki uruningo haba biki kandi kitangaza kino ibariya biki mulangize nidakiri handa ino misore kabisa masa sigala chabana ndika runingo wodi agala gabiki kandi mwamumara namwe nyine ego data moheri kawaida wayandikira kabika message yabiki watuma nabone kweri kawaida utata mitume message igulu yo mukoli menyiri ugatumira message zabiki nako liba byokulia ngayo nguko aha naho nubundi abazalendo bonyine nabonyine aho barasanyariya kuri runingu ndavuga ibuvira bwana munyamakuru bararasana n'ubungu bara amafoto tutaberetse biravugwa ko ndetse ko hari umwe mu bo bavukana n'ubundi nabitakwira ushobora kuba yisasiga ubuzima ayo namakuru yatugezeho kandi y'ukuri niko bimeze ngayo nguko ngira ngo twahita dusimbukira hano muri Kenya kubiri kwavugwa were mu nama n'ubundi yahuje n'ubundi abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'ubundi bwana munyamakuru bwa leta ya Kinshasa bayobowe na wahoze ari former president Joseph Kabila tutaragera kubera ko tugeze hano muri Kenya reka tubanze dutange pole ku banyakenya bose no ku banyafrika bose kubwo kubura intwari Raila Amolo Odinga umugabo rwose yari umugabo yari umunyepolitike mwiza cyane yari impirimbanyi nayo y'amahoro amateka yiwe arazwi ni menshi cyane rero tukaba duhaye pole igihugu ca Kenya n'abanyafrika muri rusange by'umwihariko kandi umuryango wiwe n'undi wabugufi avukamo. Urakoze cyane bwana munyamakuru tukiri kuri ayo makuru n'ubundi ya hano kwa rubivuze yuwahoze ari premier ministre wa Republika ya Demokrasi ya Kenya Republic of Kenya nuko twatubabwira wahoze nyine n'ubundi ari ministre wakoze akazi gakomeye cyane intwari cyane yaharaniye amahoro aho yakoze ibintu birenga 20 ariko turavugamo bine icyambere yakoze niwe wazanye ico bita demokrasi aho kuvuga kushira kwizana ku muturage aho yazanye iyo bita ngo ni right of speech aho ushobora kuvuga nta kigukomye mu nkokora ikindi kintu yakoze yakundaga abaturage cyane abaturage nabo barushe bamwita baba Amolo Odinga. Ikindi cyamuranze yari umugabo wagiraga impuwe ariko kandi ikindi cyamuranze yari umugabo utaragiraga icatinya yari umugabo w'igisire nukuvuga ngo icatemezanyaga n'ubuyobozi
yahitaga yinjira mu muhanda ubwo bakaba barinjiye abaturage baramwumvaga cyane. Yabona bigiye kuzana birebire abaturage bagiye kuhasiga ubuzima akababwira ngo icyo twashakaga ubutegetsi bwumvise burahindura. Nukuvuga ngo niwe warindorerwamo nakwita y'igihugu. Nukuvuga ngo ya livre leader akongera kandi kindi akaba n'ubundi opposition leader. Nukuvuga ngo mu bijanye na politike babuze umunyapolitike kino gihugu cyane ukomeye bwana munyamakuru ukomeye ku rwego rwa Afrika. Nukuvuga ngo havuye ba Thomas Sankara, havuye ba Fidel Castro ari mu kigero kimwe nabo, havuye ba Nelson Mandela nawe ari enkli muri bo kubera ibintu yakoze muri iki gihugu. Yari mu opposition uteye ubwoba, opposition leader kuwe umubonye za 2007 ukamureba za 2022 yakoze ibintu by'indashikirwa uyu mugabo kubyukuri. Ni ukuvuga ngo icyo abaturage batishimiraga bajyaga kumureba ubwo kabarije mu muhanda. Ni ukuvuga ngo yari umugabo, yari n'umuntu uvuga ari kumvikana, yari umuntu uvuga ari kumvikana. Wumve ko n'ubu ngubu iki gihugu babahaye ni ukuvuga ngo ejo nta gukora, ejo ni konje, none ni konje plito, no kuwa gatandatu ni konje, no ku cyumweru ni konje, no kuwa mbere ni konje, no kuwa kabiri ni konje. Ni ukuvuga ngo iyo ni iminsi hafi ne yose abantu bataja mu tuzi bakomeza n'ubundi bamwibuka. Ejo tuzaja kumwibukira aho bita n'ubundi nako mukanya turaja kumwibukira hano Nyayo, nyuma ya Nyayo n'ubundi nyuma ya Nyayo hazobaho n'ubundi kuja kumwibuka ahahoze n'ubundi ari muri tere ya Uhuru. Hanyuma kuwa gatandatu mwijoro bakomeze baje aho bita Siaya County, aho biti wabo bita Bondo, niho bazoja kumushingura. Akaba yasabye ko bagomba kumushingura nyuma y'amasaha 72 apfuye ko agomba gushingurwa. Amasaha 72 bagomba kumushingura. Ati kandi kindi ngo bazomushingure iruhande rwa mama we. Tubibutse ko mama we yafunzwe imyaka igera ku 9, afunzwe n'uwahoze ari president n'ubundi bita Moi, niwe wamufunze aza gufungurwa, ariko n'ubundi akomeza n'ubundi kwihagararaho. Ngayo nguko duhita tunyarukira n'ubundi kuri bimwe mu nama isa n'ubundi naho ikomeje yahujije n'ubundi abatavuga rumwe na leta ya Kinshasa, bikaba byateje polemique ikomeye i Kinshasa, ndetse biravugwa ko ibihugu byinshi byahise byohereza abandi basirikare bo kurinda Gisegeti, kubera kuko iyi nama ngo yateje polemique iteye ubwoba, ndetse amahanga n'isi kuri bamwe wenda batavuga rumwe n'ubundi n'uyu mutwe wa FM23 twirwaneho ngo byabateye ubwoba bwinshi bwa n'umunyamakuru. Biravugwa ko Gisegeti bahise bamwohereza abandi basirikare bavuye mu bindi bihugu ngo bagomba kugira gute kumurinda. Ayo ni amakuru y'ukuri utosanga ku bindi binyamakuru, amakuru acukumbuye, amakuru y'ukuri uretse kuri Joshua ndetse na Rugenza TV. Ndetse bikaba bivugwa ko bahise n'ubundi basora umutwe wabo, tuza kubabwira ariko urari si ngombwa, ariko twagerageje kuvugana n'abari bari muri iyo nama batubwira ngo tube turetse kuvuga, ariko kandi kiriho nuko uwo mutwe n'uzawuyobora n'ubundi n'uwahoze ari former president Laurent Désiré Kabila, cyangwa se Kabila Kabanga. Laurent Désiré ni papa we, bose ni bamwe n'umuntu umwe. Ngayo nguko ndase nta muhungu, bose bari mu gatebo ko kwicwa. Ngayo nguko uko byifashe Kinshasa, nawo akaba haraye havuze amasasa adasanzwe, aho abajura baje kwiba muri banke no bakoresheje imbunde. Polisi n'ingabo za leta ya Kinshasa bakoresha imbunde nkuru n'intoya, aho abari muri iyo banke bari babaryamishe ngurya kw'abana
babasinziriza. Ngayo nguko ayo niko ayo makuru yifashe, ni nako bimeze. Ngira ngo bwana munyamakuru, twagana ku musozi w'aya makuru, tuvuga n'ubundi Bukavu ko ngo hari inkongi y'umuriro, naho ku buryo hari kariti imwe hari amazu yaho bwana munyamakuru amazu yaho ari icucitse ukundu, ni usanga n'ubundi inkongi y'umuriro ikomeza kuba ukundu. Ni Bukavu, ni muri quartier n'ubundi yose yahiye, aho bita ngo ni Avenue ngo Flamakina, Avenue Flamakina. Niyo ngiyo. Ngayo nguko rero tubibutsa gukora subscribe na share na comment kuri Joshua Entertainment ndetse na Rugenza TV na Joshua, aho niho muzoza mukurikirana amakuru yacu 5 kuri 5 kuko twabibemerera. Urushinge rwanyu ntiruzove kuri ayo macano kuko twabibemereye. Hanyuma tubibutse ko ari ku buhanga bw'ibyuma ni Joshua Entertainment, nanjuri kuri microphone ni Rugenza TV, amadubu y'umurenge intare za salamu.